my YouTube channel BK Noroko. Silo ngolu prothom pé ngolu Pétu yikgo dé silo. Noluk kolopé share pé émna médung silo Pétu yiknam sém. So guys, prothom appíng like, share, comment, subscribe gela bell icon dém all do, all option do lobilangka émna noluk kolo kumpas ko. So guys, idémpé anu anu video ko noluk kolo paku léngkantíl dula doké. Silo ngolu pura japi podung Pétu sém. Idémpé japi popayé. Finally ngolu idémpé japidak Pétu dém. Sémpé japi gela sé talé so goru pokki morona esi. Élé, botta botta yame annyi ko gíngkum sula dung. Maina Noro, Maina Noro. Pakkarung ko sé pura kosto koribo pare. To appíng bík légapé like kori bilangka. Ako Bijin Noro, bík gíngkum suda akon sé dodak. To bínyi masin ayang ko sékligla like ko bipé lagiyé. Guys, silo ngokké tinta partner. Ngokké tinta partner lagi. To bulu gínga bidak, pabom lagidung, japi bomna. To nolum ngo goru dém kapé mana lagela, morona dém mariyé dém ngo léngkanyé nolum. Nolu kabil dulangka sé video sém. Sé ngokké abino mo dulu. Begom pura ngo mohai kori ase. Ngokké Maina Noro, yerium yerium. To bulum poisa bima mílo. Poisa bipa émna sure ngo di baru. Gulmal Bijin Noro, bígom jola dung péttom, pura hohai kori ase, bímsin poisa bipayé 10 toka arko. To, ngolukké dunu. Hai. Good. Already ngolu kapé palík doji ngo léngkan bipajja ko. Finally, supak ngolu pangkung gela ajja ko sambil tu, goru dé sakoi penna, kema ngolu butuh kono. Aramo pale di, butuh. Ajak sambil gena ngolu. Ajak side to pura Pétu arík sém mola. Idé pata ko murti dong. Momule. Pura. Ida murko sin para gua aru to. Bulu ajak bagora tella dungku, yayo tato bulu. To, poisa pai bar bagor dagum. Émpila bulu mépol dubo na. Finally supak ngoluké yalla dung. Sím yayop sugel lépaye. Sím jihetu ngolu mopila maye. Sím yayop sugel lépona yampo longoro pa ngolu danpaye. Sím édík yalla dang yaye. Roni wa matakam. Ngoluké supak songa panam agom duda idé. Appí sé. Hulu kadung. Ngoluké finally heri ladung. Uraila. Sím yayop sugela lépaye bona. Yampo doni sama apa ngolu idém pura lagi ke kula nupang nurak paye. Oro dual ko ngolu ido urai pili hal kodung. Édém sim urai. So hal sokki. Already ngolukké idém pika. Pura yatta ko. Guri do pakka. Tandagai guri do pakka. Tinjon manu lagi ase. Supak ngolu aru yampo ro, jihetu besi tanpatka, otur omur subai yesu re, omur subai yesu. Idém, idém.